Dongmukak Congress I Party asai hem along tongsekot pen Korkanthi Mondol Congress Committee atum pen pherangke amei kephapon. Pini Aru niphai 20 arni lakha 14 Korkanthi constituency along Dongmukak Congress I Party asai hem along Korkanthi Mondol Congress Committee atum tongsekot pen pherangke amei kephapon aputhak lake non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along Congress Party pen ticket kehangpon Korkanthi constituency pen banghini abangphu angbong pen Sarjeng Ingti aphan ke Congress I a-party pen Korkanthi along ke ticket pilongle. Local abangphu Harsing Kro aphansi ticket pivek nangji pusi ningjepon. Lasonsi Khorsing Ingti go back, Sarjeng Ingti go back pu ning kangsamse ning kepungpon. Pherangke amei kepha along chetongdun Sukur Sing Rongpi, Korkanthi Mondol Congress Committee President, Prameswar Ingti, Korkanthi Mondol Congress Committee Secretary, Maina Terangpi, Korkanthi Mondol Mohila Congress Committee President, Ronjit Rongpi, Samelangso Block Congress Committee President, Vidunika Teronpi, Samelangso Block Mohila Congress Committee President. Samelangso pen Longbamon Ingti report, News 7 North East. Social media দি বা মিডিয়াসকলৰ কাৰণে আপোনালোকৰ মাতাৰ উদ্দেশ্য আমাৰ কৰকান্থি মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটি, মই সভাপতি হয়। আজি আমাৰ এই প্ৰেছ কনফাৰেন্স বহা কাৰণটো হৈছে আমাৰ আগন্তুক 8 তাৰিখ আমাৰ কাৰ্বি আংলং MAC নিৰ্বাচন সময়ত পৰ্যায়ত যি নেকি টিকেট দাবীদাৰ আমাৰ কৰকান্থিৰ পৰা কৰকান্থি মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটি, লগত আমাৰ কৰকান্থি মণ্ডল মহিলা কমিটি, লগত চামলাংচু ব্লক কংগ্ৰেছ কমিটি, লগত চামলাংচু ব্লক মহিলা কমিটি আৰু লগত আমাৰ কৰকান্থি ইউথ মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটি, সকলো আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ আমাৰ লোকেল কেণ্ডিডেট লাগে। ইয়াত কেণ্ডিডেট দাবীদাৰ দুইজন আছে। এজন হৈছে আমাৰ লোকেল কেণ্ডিডেট হাৰচিং ক্ৰ আৰু এজন আছে আমাৰ চাৰজেং ইংতি। তেওঁ খৰচিং ইংতি পুতেক হয়, তেওঁ হাওৰাঘাটত তেওঁ ঘৰটো। গতিকে আমাৰ চাৰজেঙক টিকেট দিব নালাগে। আপোনালোকৰ APCC আৰু AICC আৰু DCC সকলৰ কাৰণে, সকলো লিডাৰৰ কাৰণে আমাৰ তৰফৰ পৰা অনুৰোধ কৰিছোঁ, আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে যেন বেলেগ সমষ্টিৰ পৰা নপঠিয়াকে আমাৰ নিজৰ লোকেলত প্ৰাৰ্থীজন টিকেট দিবৰ কাৰণে আমি দাবী কৰিছোঁ। কাৰণ তাৰ ভোটাৰ্ছ নাই আৰু কোনো চিনি নাপায়। এতিয়ালৈকে মণ্ডল কংগ্ৰেছ বা মণ্ডল মহিলা বা মণ্ডল ইউথ বা ব্লক মহিলা সকলৰ কাৰণে চিনিয়ে পোৱা নাই তেওঁ। তেওঁ কেনেকে জয়যুক্ত কৰিব ইয়াত? সেইটোহে। গতিকে এতিয়া পৰ্যন্ত চাৰজেঙে আমাৰ কৰকান্থি মণ্ডল অফিচত একটা ঘোচো মানে তেওঁক ধৰি দিয়া নাই। সেইটো কাৰণে তেওঁ দিব নালাগে। আমাৰ অনুৰোধ, কৰকান্থি মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটি এণ্ড কৰকান্থি মহিলা ইউথ, মহিলা committee and Mondal youth committee and Samelangso Mahila youth committee. So I would like to be the coordinately and I will call APCC and AICC, AICC president or the high command. We are the demand today. We appeal and to select the candidate or local candidate for upcoming Karbi Anglong MAC election. We the public want to local candidate. Kademand abang ke lahenlo, AICC, APCC, lapen district atum aphan ilitum kachoningri damthe abang lahenlo, jate jen akaprek angtan pen kevang a-candidate aphan abang ke ticket pilongle, lapen ilitum Korkanthi along local a-candidate aphansi ilitum abang ke ticket pinangji. Athe kedamtang Congress as government kedo ahut ningkan 15 kedo ahut tame Khorsing Ingti abang ke nanglangle Korkanthi aphan ke thangnat kachingthur tame klemkle, rat aphan chinine, rat damlo putangte lake nangkangchekdun loklok. Lapuson asopo parnisep ta neli phone korilo, nangchingkipo, vangpo, vangpo pu pini anta vangve alangli. Lason amonit aphan jongsi ticket pi sitame pahaitet pulo tangte kopisi ale longpo Korkanthi arat atum. Apotsi jate jen APCC lapen labangso AICC district asor sitame laso abang ano cherok tok pen do nangji. Jongsi kali nelitum akedemand ateng pen Harsing Kro aphan ticket pipedet pulo tangte Nelitum abangke do-an a-committee setame resignation setame chipi nangkokpo. Nelitum Congress aphan ning oi-e. Pini nelitum Congress aphan ta nelitum welcome. Pini nelitum ning ke-oi abangke Sarjeng aphan ticket pidet aphan pidedak pu labangso abangsi nelitum ke-oi, ning ke-oi. Lapen Khorsing Ingti setame la-an nangchejokdundedet nangji pulo. Athe alanglitum ta ticket kehang ningje arai do ahok. Setame pini pi apotsi alangli Howraghat along batai phli hai alo, apiso batai hini hai alo, batai therok alangtum Howraghat MAC along cheraidet aphi pi apotsi pini amethang adim along cherai hai, chehang haidetlo. Athe alangtum record meme, alangtum record kememe ajoine si pini Korkanthi along ke Congress ingtang kringlang, Congress a-candidate lo pulote haiji pu labangso kamatha ajoine si pini ladak bangso Korkanthi along asopo aphan nangkechejokdun. Laso apotsi nelitum ke jate jang kroikre. Kali nelitum ke demand ateng pensi kroikre high command atum ticket pi bor-idet pulo tangte nelitum ke baidhotat klem nangkokpo. Congress aphan ning ke-oi pute nelitum resignation chipiji kali. Lake Khorsing Ingti pen Sarjeng aphan nelitum ning ke-oi si lake nelitum abangke resignation chipi lapen high command atum aphan ning ke-oi si nelitum abangke resignation chipiji. Lahenlo alamthe abangke.